Now see that picture for thumbnails. That young guy, maybe e be like say he put him mouth, he put hand for mouth, like say he dey think. I no go put the picture, I no go use and cover this very video, but that thumbnails, the picture make una see from the beginning of the video, that guy, he just go kerewa small pikin of 15. Hello, good morning, good afternoon, good evening, my country people, my ogbonge people. If today is the first day for you to just waka jam our video for YouTube channel, God bless you. I beg, help us support this YouTube channel by subscribing. And when you subscribe, you also click that bell sign. Then na im be say all our videos for here, you go dey get them, dey catch them the way goalkeeper dey catch ball. Thank you, thank you, thank you very much. We appreciate. Our name for this place na Coco Mama, AKA our mouth no dey wear pampers. Today I wan tell una the one wey I come across. This na video wey dem sent to me since 2 days ago. Na just happening matter. Parents, please be careful, be watchful, be prayerful, because nowadays some men just dey wey be say dem no fit control that thing between their leg. Only them be ashawo, only them be, I no wan use the English name take call their name so that YouTube no go come get problem with this video. Men wey dem be ashawo, dem plenty for that Nigeria. Wey dem no dey carry eye see small small children wey just dey comot breast dey come. So I beg my people, my mothers, my fathers, I beg make una put eye for una children body o. Put eye for their body, because dem don get some men these days wey be say dem no dey carry eye see children wey don dey comot small small mango for chest. Dem no dey carry eye see children make e be like say dem don dey comot small small hair for armpit. Dem go just dey chukuma dem here and there. Dem no get self-discipline, dem no train dem, dem just dey like zombie, make dem find small small pikin, make dem go just carry their cassava take destroy their under. I beg, I beg my people, Nigeria, family, parents especially, mama especially. This the picture wey una see as thumbnails, that picture wey e just dey for thumbnails. Now see that picture for thumbnails. That young guy, wey e be like say he put him mouth, he put hand for mouth, like say he dey think. I no go put the picture, I no go use and cover this very video, but that thumbnails, the picture make una see from the beginning of the video, that guy, he just go kerewa small pikin of 15 years. That guy dey represent company. His name is Ifeanyi. That him name na Ifeanyi Emmanuel. He dey work for Tamakun. Tamakun. He dey represent Tamakun. Na person wey na ogbonge person. Normally, the place wey this man dey represent Tamakun and he dey work for them for years. You no suppose do this kind of thing. No, make I explain how this matter happen. One beautiful sister, he go Tamakun say her gas cooker get problem and she no wan carry from roadside to come repair her gas cooker. So she come go Tamakun say make dem send somebody come repair her gas cooker. No be say na bad thing this sister do to go give Tamakun job o, or work o, or to go carry ogbonge people. She no wan carry from roadside. As he go there, they come give am Ifeanyi Emmanuel. Na him be the guy wey una see from the beginning of the video. Ifeanyi Emmanuel, na he represent Tamakun. He come from there. Na with their job, Tamakun go send am make he go do the job. Now Ifeanyi Emmanuel come this ogbonge sister go do the cooker, go repair the cooker. Say the cooker get problem. As he repair cooker finish, Ifeanyi Emmanuel come dey repair the small pikin nyash. He repair cooker, e no stop for there. He carry all the screwdriver, begin dey repair small pikin nyash. Una understand wetin be repair na? He begin dey chukuma the pikin, begin dey bring all the pikin, everything wey dey for the pikin, everything come outside, carry him cassava, bombard the place. Una understand? Just do the thing anyhow. Can you just imagine that if that Ifeanyi Emmanuel, na just young guy, he just got married 2019, no? Because if you see the kind of video wey the mama of the pikin use am do, the mama of the video, the pikin just yeye am, make video of this man. I beg, if you want the video, e dey for my other channel. I tell una, if you never subscribe to Coco Vlog Naija, that is Coco Mama Vlog channel, na be my new channel. Coco Mama Vlog channel. The vlog na with capital. If you never subscribe, na im be say you dey miss. Na there I go dey put all these ogbonge videos. I no dey put am for here. I go put the video for there. Make una listen to our ogbonge brother, make dem send am from Tamaku. Say, "You represent Tamaku. Oya, this woman na our customer." He say, "Make her cooker spoil. Make somebody come repair." Oya, go repair. You go there, go dey repair nyash. You repair cooker finish, you carry small pikin nyash. Small pikin of 15 years. You carry the pikin nyash, come dey repair am with all the screwdriver make dem give you to come repair Tamaku, to come repair cooker for person. E come kerewa the small pikin. The mama of the pikin come vex, na im make video of her. Make video, call im name, everything. Yeye the man say make Tamaku see their people, see say na ashawo people na just full that Tamaku, make they chop chop children nyash. If you see the video, and the man sef was so, he shame for himself. He say, oh, he say he just wasting life. Say, "God, which kind life be this? Which kind yeye life? Which kind devil use am?" He just dey shake him head, dey shake him head. I pity for am, eh. Na devil na him use am, eh, because if you see am, eh, you go see say the devil don already run, leave am. Only him now, na him dey face him crime. Na so e be o, devil go push you. When the problem go come, devil go leave you, make you face your problem by yourself. If una watch the video, I beg, if you get my contact, contact me, make I send the video. But I go try, I go put am for my other channel, like I said, because these days some yeye yeye people now don dey give video strike. They go just dey waka, they come dey give your video strike for no reason, but make dem no worry now, we dey come for them. They first to laugh, second to laugh, na im dey laugh the best laugh. For people make dey give person video strike, na im make we no dey put people video again for our channel. They just dey winch hunt only me for YouTube channel and na my fellow YouTuber. But make dem no worry na, make dem no just worry. So the video, I get the video. If you have my contact, I will send it to you. If you no get my contact, na im be say you no go get the video, but I will try to put am for my new YouTube channel. This video, una go see the video na about 1 minute and some seconds, 50 seconds, where they just dey yeye the man, he call him name, call the company make dey represent Tamaku. The man just dey shake him head, dey regret. Say, "God, which kind life be this? Na just small pikin nyash. Me, ma don marry, my wife dey house fine with nyash, better nyash. Na small pikin nyash come disgrace me like this." He just dey carry hand, dey put for him mouth, dey shake him head, dey shake him head, say, "God, na so I just come end my life like this. Na so everything just come end." The man just, I feel him pain. I feel am, I feel am, I feel am. I feel am. Oh, I say, oh, devil is a liar. See, na devil don do, na devil don disappear. Only you now dey face your problem. Some kind time, make una control una wetin carry una carry for leg, una blockers. Una no go gree control blockers. Blockers go dey direct una. Na you get blockers. You come dey allow blockers dey direct you, like, dey use you like toy. Dey tell you what to do. Na you go tell the blockers, "Stay here, na me get you. You cannot direct me." See, na blockers put a whole grown full man wey don get wife for house, he marry last year. Blockers put am for trouble because he see small pikin nyash. This is, I no understand though. I no just understand. I no just understand. Like, wetin dey sup? Wetin dey clear? This thing no clear for my eye now. Like, you don marry, your company, see the company wey you dey represent. No be roadside person. No be say you wan do chop and clean mouth. If anything, you no think am say the pikin go tell him mama or anything happen, they'll come meet you for your company, come catch you. Like, wetin you think? Wetin you get for head? When they make the video, some people dey just say, "Eh, so na to carry what you, small small pikin you sabi, abi?" To come, oh, I pity for the man, sha. I pity for am, but wetin I go do? Na him blockers put am for trouble. All this kind of men, I dey tell them, if una dey go where small small pikin dey, make una carry una blockers, give una wife, make hold am for una. Or carry am put am for fridge, make e dey chill. When you come back, you carry am put am back for your body. Since you cannot control your blockers, your blockers is the one controlling you. Me, I don tire for all this Nigeria ashawo men wey dey see these days, or some of them, oh, e no good na. Na only you get blockers. I mean, na 15 years pikin, oh. 15 years pikin, na this person just go do this kind of thing, chop small pikin nyash. E no good na. E no good na. If dem do this kind thing to your pikin, and that kind guy now, if no be say e just marry, say e no marry quick. Now this guy, make una see for the beginning of the picture as na video as na enter. Na man wey go fit born that 15 years old pikin na. Now you just carry your pikin age put for ground, just dey chop am. You no get conscience. God no even talk to you. Devil no even talk to you. No one, Ogbanje, Mami Water no talk to you, say this thing wey you dey do no good. You just continue dey do am because na only you get blockers. If I talk now, some people go say, "Eh, Koko Mama, Kerewa matter dey sweet for your mouth." Well, you sef go like Kerewa. Before Uncle, Kerewa is good for the body na. E make person look more beautiful. E dey make body fresh. Anyway, my people, make I stop am for this young, young. Tell me wetin you think and wetin you contribute for this ogbonge gist. Please remember to subscribe and also share this video. Parents, abeg, make una dey watchful if una get girl children. No let uncle carry your girl children keep for leg. Say, eh, come and sit on my leg, uncle. No, as you sit down for leg, so uncle go dey use him blockers dey chook am. No let brother carry. Some kind time, if you get some papa, maybe say na so so drink, drink dem dey drink, dem no dey know wetin dem dey do. Papa go even dey chook woman pikin sef. Carry your pikin far from all these small small boys. Even their own sis brother sef go dey watchful, dey look am. No be 15 years old boy for Lagos. E just chook woman im small small sister, make e senior. E just nyash dem. Abi una no hear? I do the video na last. You know all this kind matter, me dey carry am well well because I dey like make everybody dey know wetin dey happen. Abeg, make una dey watchful. Make una put una eyes well well for una children body o. All these men wey dey chook woman children here and there, dem dey o. Their blockers need service. They need to carry their blockers go for mechanic, make dem service am so that if you see big person nyash, na e go dey raise. If you see small pikin own, e no go raise. We don tire for all these small small pikin ashawo people, men wey dey kerewa small small pikin here and there. E no make sense o. If they just, e be like say time go reach now, if dem catch any man wey dey kerewa small pikin, they will just put him blockers, carry am do suya, make everybody chop, make case close. They put suya, put pepper and onions, make we chop the suya. In truth, it's getting out of hand. E no make sense like this now. Make I stop am for this young young jare, my people. I love una so much. Na only me na waka come. Na my name dem dey call Koko Ada Biafra, aka Amad no dey wear pampers. Una do well o. Bye bye.